Alai ingkon pe tong gabe ndang markoru be hita te. I ma da, gabe masihol iba mangaring angka dongan ketemu ate. Apalagi ma dua amanta sintua di Tambunan. Bah, ai aha do? Sai son do hamu, sai son. Ai nga lilik hami so pe ni ma una. Sai di dua, sai di dua. Ai, ai, benar aku lagi kan. Tamba aru kan. Olo. Ama godang do ahu molo di ahu. Baru, baru. Molo muda kita. Di tahun baru. Di tahun ini. Maos marlon. Ayo, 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 sana, sana. Sesudah gudang angpau lian. Olo. Mulak sian pesta. Arung, ala i bena tong mulak iba, mulak sian pesta. Oh, berek tadi. Oh, oh. Oh, jadi do kawin? Umur lama berarti lah. Sirait. Ujar, ujar. Ujar, no? Ai na mardomu muse, songon on kan. Ai di taon tong. Molo hita di kota kan, di pangarantoan kan. Di gereja do tong markoor. Molo on di pesta i do tong markoor. Oh, pasahaton ma na te. Ai diboto do. Laos sisaor do i. Ai biar ni ma. Bege ma kan. Jadi, markoor ma. Ai parjambaran pe memang adong do tong. Nyon tu dongan nami markoor kan, kan. Sampat tong, i do tong. Jadi marende ma on, koorna i, koorna parjolo tong kan, i do tong. Tinggal godang saweran on, pas masuk ke Minang. Godang saweran on. Jadi dibereng parkoorna asing kan, sada gereja kan adong rumah na piga koor. Dibereng parkoorna asing. Dibereng ma tong. Didokkon ma tu dirigenna kan. Ai godang godang koor na. Godang godang koor na. Ai tapi marende ma hita inna tong kan. Marende ma hita inna. Ai ro tong dirigenna on. Ai so na latihan hita inna. So na latihan hita, ai ma. Maka songon kurang hasilna i, tangan ini. Ai, mana nai? Asa na latihan hita, daong, na mura-mura i ma tabaen, inna kan. Na mura-mura i na taboto i ma, inna tong kan, i. Anu, anu, gue pepe laho, inna kan. Jadi, asa i do tong, ro ma, batole, inna. Jadi, marende ma halak i, markoor ma halak i kan. Tong, dirigenna on, dirigenna on kan. Alana mura-mura i tong kan. Anu, ide ma tong. Jadi, so, misalna rohani kan, gitu. Anu. Kan, jadi, ini apa ya? Anggo pertama i, mantap pertama. Dua. Ya. Alai dung di bait-bait kedua, manang na bait-bait aha, ndang diingot be aha na i tong. Nah, ndang diingot be tong, ndang diboto be tong kan i. Jadi, cara na, ma songon aha ma tong marpeol-peol ma kan, kan ro ma dirigenna on. Ro ma dirigenna on tong, muse ma taki mana. Ai ningku pe nangkin marende hita, ningku sai marende ma inna. Au ma ninna, so hamu tong na maida. Au do na maida. Ai sai inna ma tong. Hape kan marmit do tong, dibege do tong. Sai na mangarek ma imana tong dirigenna on. Ai ningku pe nangkin, unang marende ningku, sai marende ma ningku, hamu sai marende. On ma ninna, songon on ma ninna. Ai, hape aha ni so na ro. Saur pe ndang ro ninna. Saur pe ndang ro tong. Ai so hamu tong na maida. Au do na maida. Ai, alani gitar-gitar ni naeng aha, naeng dapat. Akhirna ba, aha ma tong, apalagi bubar ma songon i kan. I ma da ba, di tan. Jadi, di tempat i tong, markoor kan, molo hita kan di pangarantoan kan. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Jadi memang kebiasaan kita. Iya, unang se, ai memang kita kan pajago-jago gitu kan. Nah, kayak foto. Atau emang, inna sadar kita kan. Berarti sarupa, ndang dapot hepeng be. Ndang dapot betul. Ai, ditakar. Ai, ai, sarupa di bae butiga. Iya. Ditakar, kan? I ma nangkin na isi pesta ya. Alai mo jambar i sangkot kan. Tu amak sintua. Dia dia apa tadi siapa karakter di batong itu. Oh, anak tu dia dia. Beda. Iya, jadi au cerita kuda ba. Alai kebetulan marga Naibaho do, tulang ni Siagian. I do. Siagian do martulang tu Naibaho. Ya, bah, cerita do. Cerita do. Jadi, somalna kan di taon baru, sai olo do ro tulang niba mandapothon Ibotona. Omak niba. I do biasa ni. Olo. Jala kebetulan nga marmobil tong, tinggal di Tanjung Balai. Ya kan? Ro ma tong. Sahat ma tu kota Porsea, lagi parkir ma disi. Jarang dope na jolo tong marmobil pribadi kan. Bayangkon ma jo naeng taon 70-an, STM iba naeng taon 76 ma naeng tamat, taon 77 tamat STM. Lagi ro ma tong tulang on kan, dipaso ma i jolo jabu i, betul las roha tong. Somalna do ba, las situasi Tambaru kan. Kan mambuat kue Tambaru on. Iyo. Sahat ma tu jabu. Nah, tor ro ma on tong, persigap ibaen. Ade, ito. Ah, nga adong i ma. Oh, ibaen ma tes manis kan. Nah, alak hamu, nah, dibuka ma ni on roti on, alak hami ma. Jadi, ilang ma tu iba tong. Tor laho ma iba tu luar tong kan. Jala nidilak-dilak do, ndang dipahabis. Asa dipatortor do ma. Do ma, ni, pasti, pasti. Ai aha i ma, muna. Tulangku do mambuat on i. Di tukang. Kuala. Tulangku, sasaut ma, dilak-dilak. Dilak-dilak kan. Dilak-dilak. Dia tulang. Ni mobil. Hape marpungu ma angka dongan dakdanak on di mobil. Unang jamai mobil i tulangku be. Susian ma. I ma hudokkon antong cerita ni na i huta on, molo mulak ke Pangaranto. Biasa do, tulang. Mana olo didilak cek na i. Lagi, alani i do tong. Didilak cek na i, anggota 70-an dope. Iyo. Hira na mamereng amat tong, molo sonari kulkas ma sonari kan, jarang do markulkas i hita kan. Ba i pun do na bigua on kan, marhilong. Jadi, i do na, jadi ceritana memang sahat tu sadari on, niokkon di. Memang songon i dope tong, susah dope kondisi ni. Keadaan ni na jolo. Banna i torus i. Oh. Banna i. Iyo. Jala memang tulang berhasil do marhatebahon. I do tong. Jala burju muse mariboto. I do. Jadi di hurianta on pe adong do tong donganta Sintua Naibaho, na burju do. Nian na terpilih ibana bendahara ni hurianta. Cuma ndang serah terima dope. Tanggal 12. Dasar satu sih. Iya. Jadi baen ma jo. Kira-kira boha do molo di Kabupaten Simalungun? Baen ma jo cerita na hombar na dialami amang Naibaho. Oh, waktu 70-an pas ma hami dakdanak disi. Kebetulan adong ro kapal terbang. Oh. Ah, helikopter. Kapal terbang. Kapal terbang, helikopter. Di sini dikejar-kejar do tong kan. Wah, main banget. Oh, lo. Iya. Jadi, ba ma i hita kan godang do angka rupa-rupana tu hau na timbo, ndang tarida be tong. Disungkun hami ma si ina-ina. Ai sian dia do helikopter i lewat. Sian on inna, hape sian bereng ina-ina i, ginjang do, asa boi do tu sian on. Boru Siagian dia. Ah, hurasa. Na masuk Siagian i. Oh, Panjaitan. Panjaitan. Oh, Panjaitan. Panjaitan. Jadi, i ma hurasa molo hita tingki dakdanak ate. Iyo. Puluhan ate, kinata. Nah, tadi helikopter. Ai memang but. Au tingki i, molo sala, SMP ma au. Ro ma do helikopter tingki i. Adong do aha di huta nami kan, kira pendaratanna di emas. Oh. Emas. Jadi naeng maneliti on do tong. Oh. Jadi naeng maneliti emas on, asa diolah, bodo di aha, diambil ma itu, alat Jepang kan. Jadi ro ma helikopter do. Memang songon do tong disi kan, di adong disi hira lapangan, ini kan. Alai ala hami agak dao parsikolaan nami na jolo sian i, agak dao. Molo dibereng antong na songgop di sabola anak-anak kan. Ba sude ma parsikolaan, mari ma sude mandapothon helikopter on. Ba ditus tas sude, ai juma ni jolma. Ba sampe aha sude. Muruk ma tong parhauma i kan. Ai nga sega aha ni sude. Sahat ma isi kan, na so boi tong. Kan baling-baling na i kan tong dope sai masuk kan. Hape naeng ma masuk kan tusi kan, naeng masuk. Ro ma tong na kan, oh, pada kan. Jangan, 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 ninna kan, ninna tong. Dipalaho tong unang aha kan. Ai memang habang, habang. Ai ma, berarti tetap 72, ma 70 sekian. Ai olo budi pe deh, baling-baling on na bubui. I ma, ai. Marunduskan. Ai, ba, hira mamereng aha ma tong, pas siap kan lewat hari, lewat kapal Cainingon do buti kan. Molo lewat kapal kan. Apalagi kapal na martimus i. Timus i. Nah, ini ibu i. Naik porang nama inna do tong udah jodoh dah. Olo da, palingku do ro, hami so ngali-ngali hami paima ho. Iya, tu dia do naik. Iya, di sonda do anakku ini. Iya. Jadi tapasahat ma tu Amang Ringgo. Ate, songon panutup ma. Ate, nang naik bau. Ate ma. Ate ma.